Verið velkominn til helgistundar í Grafarvogskirkju á þriðja sunnudegi eftir 13. Við hlustuðum áðan á hann Hákon Leifsson, organista kirkjunnar, leika fallegt innspil. Og nú ætla ég að lesa fyrir ykkur pistil dagsins, það Páll Postuli sem skrifar og þetta úr 12. Kapítulunum í Rómverjabréfinu. Páll segir, berið sama hug til allra. Verið ekki stórlát, umgangist fúslega lítilmagna. Oftreystið ekki eigin hyggjendum. Gjaldið engum illt fyrir illt. Stundið það sem fagurt fyrir sjónum allra manna. Hafi friðið alla menn að því leytið sem það unnt og ykkar valdi. Leytið ekki hefnd af sjálf, mín elskuðu. Láti reiði Guðs að refsa. Eins og ritað mín hefndin, ég mun endurgjalda, segir drottinn. En ef óvin þinn hungrar, þá gef honum að eta. Ef hann þyrstir, þá gef honum að drekka. Með því að gera þetta, safnar þú glóðum elds á höfuð honum. Lát ekki hið illa sigra þig, en sigra þú illt með góð. Og nú ætlar hann Marteinn að syngja fyrir okkur fallegt lag. Sólin brenni nóttina og nóttin slökkvi dag. Þú ert að hvar mitt Þú ert yndi mitt áður og eftir að dagur rís. Sölun í sumarsins eldi og sólbráð á vetrarins ís. Svali á sumardögum og sólskin vetrarnótt. Þögn í seiðandi solli og söngur allt hljótt. Söngur í þöglum skóum og þögn í borgana þeim. Þú gafst mér jörðina og grasið og Guð á himnum að leið. Þú gafst mér skín og fjöllin og Guð til að styrkja mig. Ég fann eitthvað lífið var fagurt meir en ég elskaði þig. Ég fættist til ljósins og lífsins er lærði ég að unna þér. Og ás mín fær ekki fölnað fyrr en með sjálfri Andartök hrynja með undur samlegum nið. Það ekkert í heiminum öllum nema eilíðin Guð og við. Þú gafst mér skín og fjöllin og Guð til að styrkja mig. Ég fann eitthvað lífið var fagurt fyrr en ég elskaði þig. Fættist til ljósins og lífsins lærði ég að unna þér og ás mín fær ekki fölnað fyrr en með sjálfri sé með eður og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Amen. Þannig mun Páll Postuli gjarnan hafa heilsað söfnuðum þegar hann heimsótti eða skrifaði til þeirra. Og enn þann dag í dag þá heilsast fólki í Miðausturlöndum
með því að segja á hebresku shalom eða á arabísku salek. En bæði þessi orð merkja friður, friður sem ég þér og þín. Kristin trú er trú kærleikans og friðarins. Við eigum að mæta öðru fólki með kærleika og við eigum að ástunda frið. Og Páll postuli skrifar í Rómverja bréfinu, leitið ekki hefnda, láti ekki hér illa sigra þig, en sigra þú illt með góðu. Þessi boðskapur er eiginlega á skjön við allt það sem við sjáum í sjónvarpi og bíó. Í þar er boðskapurinn vertu sterkari en hinir, sláðu fastar en andstæðingur. Hinum heiðnu Rómverjum hefði líka vel við þann boðskap sem kvikmyndir nútímans flytja. Lítum fyrst á dæmigerða unglingamynd. Í flestum amerískum unglingamyndum er einhver tutti sem níðist á, stríðir og niðurlægir skólafélagana. Og hvernig skildi nú aðalsögu hetjan sigrast á slíkum vanda? Jú, viðkomandi fer á hraðnámskeið í bardagaíþróttum og verður bara enn sterkar en tutti. Og hann verður að ofurmenni Nietzsches og lemur svo tuttan í klessu. Máli leyst eða hvað? Og þetta er það sama sem við sjáum í öllum spennu og hasarmyndum. Öll máli eru leyst með ofbeldi. En skildi þetta vera svona í alvönu? Skildi þetta virka svona? Við Íslendingar eigum líka til okkar eigin spennusögur, eins og njálsögu og fleiri góðar Íslendingasagnir. Móður Gunnars á Hlíðarenda segir í mitt í njálsögu skamma stund verður hönd höggi fegin. Og það er nefnilega þannig í lífinu. Það er maður ræðst á einhverjum og hefnir sín, þá mun hann líka hefna sín á móti. Ofbeldi getur ávalt af sér meira ofbeldi. Og það er alrangt sem syngdir í kvikmyndum nútímans að vandamál séu leyst með ofbeldi. Við lifum því miður í rómversku ofbeldis menningu og samfélagi. En hvernig stöðvar maður þá hið illa? Jú, maður sigrar illt með góðu. Og það er þannig að blíðlegt andsvar milda reiðina. Og skólatuddin, hann hættir öllu aði sínu. Ef skólafélagarnir og fólkið í kringum segir allt í einum kór, hættu sem aður. Hvað er eiginlega að þér? Það er nefnilega þannig að orð afvopna illskuna. Og það er rétt sem postulinn ritar og biblían boðar að maður sigrar illt með góðu. Þannig leysir maður vanda og deilur. Auðvitað líka hægt að stunda ofbeldi með orðum. Þegar tvær manneskjur rífast, verða reiðar, þá gerist það stundum að annar aðilinn missir stjórn á skapi sínu og ætlar að vinna rökræðuna með því að hækka röddina eða ég fyrir segja eitthvað ljótt. En einmitt þá hefur hann tapað. Því að reiðin er stjórnleysi og sá sem hefur ekki stjórn á sjálfum sér eða tungu sinni, hann hefur enn tapað. Höldum ávallt ró okkar. Og hugsunum kærleikan og fyrirgefninguna. Páll postuli og orti frábært ljóð kærleikan. Í því stendur, kærleikurinn er langlindur, hann er góðviljaður. Kærleikurinn öfundar ekki. Kærleikurinn er ekki raupsamur, reykir sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reyðist ekki, er ekki langrækin. Hann gleðst ekki yfir óréttvísinni, en samgleð sannleikunum. Hann breyðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, umber allt. Eitt sterkasta tákn kristninnar er myndin af Maríu með Jesúbarnið. Þetta er mynd af móðurást og þetta er mynd sem tjáir okkur hvað ást og umhyggja skiptir miklu máli. Og fyrir það stendur kristin trú. Grundvallur hennar er bænin, það sem við biðum til Guðs, og skynjum það að við erum Guðs börn, elskuð og mikilvæg í hans augum. Og þannig eigum við að lifa lífinu, sínum það að við séum öll Guðs börn, við erum öll eins og ein stór fjölskylda hér í heimi, og þessum við að koma fram við aðra eins og þau væru sískinn okkar.
með fyrirgefningu, samtali, kærleika og við eigum að sigra illt með góðu. Í Jesu nafni, amen. Gæskan er öflur en ílskan, ástin gegn hatrinu fer. Ljósgeislin lýsir upp myrkrið, lífið af dauðanum ber. Sigurinn fæst, því ástu sennæst. Sigurinn fæst. Sigurinn fæst, því ástu sennæst.